Aujourd'hui en quintet, je présente King Game. C'est un cheval qui est sur la montante. C'est un bon cheval qu'on estime énormément. Donc là, il va se présenter avec de la fraîcheur et en principe un retard de gain. Donc s'il a la bonne course, il devra lutter pour la victoire. Je présente aussi donc, le Cash One. C'est un cheval qui n'a pas trop couru cet hiver. Parce que bon, il n'avait pas trop de bons engagements. C'était des belles courses à courir. Et il va se faire avec la fraîcheur. Et donc je pense qu'il peut être dans les 5 premiers aussi, en courant le long du rail. Et je présente aussi Crystal River qui avait fait une très belle course, l'avant-dernière course, qui était second et marchait 13 effractions sur 2007 en faisant le petit parcours. Et là, l'autre jour, il avait fait tous les extérieurs en étant 7e, mais avec un mauvais parcours. Donc je pense que s'il fait le rail, il peut être à la bagarre dans les 4 premiers. Et mes 3 chevaux peuvent être dans le quintet dans les 5 premiers. J'ai aussi Cara Williams dans le speed classique. Donc on l'a couru il y a un petit mois maintenant. On l'a laissé tranquille exprès pour ne pas courir le 2100, pour garder la fraîcheur sur cette course-là. Donc le cheval, il court sur en 2007, il va retrouver Charlie Hunoyer en principe. Et on l'a déjà battu, donc c'est un cheval très dur. Je compte sur lui pour la victoire. Kay Griff, pareil, l'autre jour il court super bien en finissant 4e. Et là je pense qu'avec un bon parcours, il peut être en premier. C'est un cheval qui est sur la montante, il n'y a pas d'étrangers, donc c'est ça. Je pense que mes 2 chevaux peuvent être les 3 premiers. Dans le Prix de Paris dimanche, j'aurai aussi Bold Eagle. Donc le cheval est pas mal, il est resté bien, il a bien récupéré de ses courses. On a gardé de la fraîcheur pour ce meeting, pour la fin de ce meeting. Et je pense qu'il est meilleur que l'année dernière, donc en courant caché, en faisant que les derniers 500 mètres, je pense que cette fois, ça devrait passer et on devrait gagner.